Wai koimung toniwi bo bata mania ko Sakchaya bwslani belai rangri ni bialo kalaijak Sodor Bukhastini Kanchanmala Das kami amchaini Salja Ajia ke Machaya nukhungo Jugjaya Buma Tabuk hinke Kokthomni Biskango Nukjagai Hapangni Thani Chubacho Shanka Sodor Bukhastini Kanchanmala Das kami amchaini Bishojit Das Halsa Samung Tangyake Mai Machaya Thiti kokokhe nukhung tuidulai tongkha achaima ulni shimino bini bwslakushu bikas da Sakchaya tabuk bo obwslakushu rems niwo srungui tongkha kahamke thanghim khlai maniani bagai nukhungni borokrok belaino jengjalo tongo bonotoi tongna rangri kalailiya nukhungni borokrokni sanmung bikas dasni handicapni certificate tongphano wai koimung toniwi bo bata mariakhu tabuk sakjora kokti salo kokthumni bwskango sawik narika bikasni buma mondipa Das Mokolmuktei free khiklayo shawik narika busaini ajiwi manma kisisa bai nukhung tuidulna haino se kaya abuni bisingo se bwsla kusuno sak naina te rungsrungrina belai kuthuk angui tongka hini saka আমি চিন্তা করব তো শুধু যদি বাচ্চারা যদি একটু একটা ইউটিউব পাই আর কি সরকারি সাহায্য বাতা যদি একটা বাতার মতন যদি একটা কিছু পাইতাম তাহলে মনে করেন বাচ্চাদের চিকিৎসা করাতাম লেখাপড়া তো করাইতাম পারতাম ভালো হতো আর কি Bumani koimung hapang tomung Sakchaya bwslani bagai bata manani shep khlai rikha hinke sak naina bai rungsrungna shimiphano teisa klai angkhamo hini saka bo hapangni thani Sakchaya bwslano leria wino batani shep khlai rinani bagai koimung tonikha Bureau Report News